Halleluiah. Guai, i vekpi in ah maw, themkhat a ngaih deuh in ah. Halleluiah. Tuni tak a dingin ah Topa kammal Ezekiel a lian 36, a neu 25, 26 le 27na. Ezekiel 36, a neu 25, 26, 27na hong sim ning. Note tungah tui siangtho kong theh ding a, na milim biakna uh le note hong ninsakna dang khempeuh panin kong siangsak ding hi. Note sungah lungtang thak le lungsim thak kong guan ding a, na suang lungtang uh hong lakkhiatsakin mihing lungtang kong guan ding hi. Note sungah keima kha kong guang ding a, note tungah kong piak ka thukhamte le ka thupiakte limtakin kong zuisak ding hi. I simkhiat Pasian kammal Topa Pasian in tuzan a dingin ah a thakin ah sathau hong nilhsak ta hen. Tutungin ah inntek pawlpite in ah thulu khat hong pia in ah, khuavak gamtatna ci-in ah Efesa a lian 5na hong piak ciangin ah, a Lai Siangtho ka sim teh khuavak gamtatna a cih pen piangthak ta dingin ah a na kigelh hi leh kilawmsa ing. Ahi zongin ah tuzan ah hih Lai Siangtho kong patna pen bang hiam cih leh, tua khuavak gamtatna i neih theih nadingin a tunglam pana hanciam tawh kingah lo in ah, a sung pana a khaici mahmah a man photphot kul hi a ci nuam ei ve. Amen. A sungah khaici om lopi in ah a pualamah gahkhia thei lo. Vaimim tangtui in ah tang gah lo, tang tangtui in ah vaimim a gah lo mah bangin ah, khuavak gamtatna gamta un ci-in ah, hih panin ah piakkhiat nading ahi a, ahih kei leh Lai Siangtho sim nading, thunget hat nading ahi zongin, bangzah takah i kihanthot hang a khaici a om kei leh kingah ngiat lo ahih manin, a masa penpen ah a kisam pen khaici hi masa hi. Khulsei ka bawl ciangin ah mi tampi takin ah teci pang, kap kei, kilumkhuk kei sam, a tuate zong a tu hi tuan lo ahi mah. Ahi hangin ah a mai kum ka pai kik ciangin ah, "Sia aw, nunga nong pai teng a ngei a ngei zel ei," hong kici pen zamun mahmah hi. A hang bang ahi tam maw? Bang tawh kibangsa ka hiam cih leh, khatvei ei mi papi khat khualzin in ah kithohsak pian hi ding ahi ve. A bus tuanpihte kiangah a lawmpa tawh kihoho in ah, "Lawm aw, i khamtung gam nuntakna khawng haksa mahmah mate, nidanga pen vaimim khawng gatam khawng mah kinene. Ahi hang Pasian hehpihna tutu ciang bel i nuntaknate nuam lua mate," ci-a gengen. A gen leh a gei-ah a tupa in ah, "Sia, no vaimim cih khawng ne nawn lo maw?" Tua leh a tuapa in ah, "Pasian hehpihna tawh bel vaimim khawng i nek loh sawt mah ei. An lima kizang zaw hi ei. Gatam khawng bang bel i galmuh loh sawt ahi ve," ci-in ah kihoho uh in ah, a tua teng tawh a paipai uh leh, a tua pan bus kham in ah hong luakkhiat leh vam le gatam bekbek lukhia ci ahi ve. I kam pana pen bang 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 i gen hangah a sawtnate i sunga pen phul veve. Ahi lai-a na lama na dianga na awngta zonga biakinn pua pan na paikhiat cianga na sunga phulkhia veve. Tua manin ah tuzanah i kidot nop pen na khaici a man hiam? Amen. Na khaici a man hiam? Tua ahi ve. Tua hi ciangah biakinn sungah tua kisit thei lo. Tua khaici man le man loh pen biakinn sungah kitel lo. Biakinn sungah kikhen thei nawn lo. Biakinn sungah a hoih lo kuamah om lo. Nidanga khulseih ka bawl cianga teci pang thupi sa mahmah ka hih cianga Mate a lian 32, mite mai-ah keima mi ahihna thu a gen mite kei zong vantungah ka Pa mai-ah ka gen ding hi. Pasian mi na hihna na gen kei leh vantungah nang zong hong kipulak lo ding cin tentan pia zel in, teci pang ding pen sawl, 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 sawl zel kai. Ka sawl hun sungin ah crusade khatah 100 a pang ding pen haksa hiau lo. Kipang thei lel. Naupangte bang pang nuam lel uh hi ei. A gen ding bang a theih kei leng lehdot nong in ah, sia tua le ken bang ci ding ci nang in ah, nidangin Satan ta ka hi a, tu-in Pasian ta ka hi hi, tu-in ka sih zongin vantung gam ka tung ding hi, peace a Lord. Tua teng lot ngahsak. A nitak ciangah praise and worship hong pai a man ciangah chairman pa hong kahto. Khai le tu tungah a kitel thak teng teci panna hong nei, hong pai vo, pai vo a cih teng a naupang teng lengto in a banbanah hong let pai in, kei pen nidangin hi nai lo. Kei pen tu suna siapa in hong cih mah bangin ah, nidangin Satan ta ka hi a, tu-in Pasian ta ka hi hi. Excite lai ahih ciangah, tu-in vantung gam ka tung zongin ka si ding hi. A tua pen pawlpi upate bang nuam lua, tuk tung piangthak 100. Ahi hangah a mai kumah pai kik leng om nawn lo ahih ciangah, lawmten ciamnuihna gen in ah, a pawlpi member 200 pha in, speaker khat pai 100 in teci pang, a mai kumte speaker khat pai 100 in teci pang, a kum kikte 100 in teci pang, kum 5 kipai in 500 in teci pang, a mipi 200 bek pha. Mi khat pen double a piangthak. A pianthak pen khat vei zong hi lo, double a a kipiangthak. Ahi hangah tua zah kipiangthak napi in, bang hangah Zomi tapidawte a pualamah et thei a om lo. I nuih lingling hang ei zong tua bang vive ei ve. Pulpit mai-ah ding leng a pau bang kuamah om kei ve ang aw. I awte hoih ve, i phatnate hoih ve, i khitui luang ve. Ahi hang a pua om leng khuavak gamtatna na tungah muh thei ding khat zong om lo. A hang bang hiam cihleh i khaici man lo. Ngetphia nei leng pen a lin khawng pen bel lem lele. Hat tawh hat lo tawh kisai loin kilingling zo le lai ve. Nisa ta le kiling veve hi ei. A lungno nei leng na nuam ai ve. Koi mun koi mun ci om lo, lin theuhtheuh a om ai ve. Kineih peuhmah leng pen lin zawh tapa ding hi lo. Khatvei ka pawlpi ah camp bawl in ah, Mualhoih khamno cial in ah, sia nang camp hong bawlsak inla ken kongkhak hong cing ning ei tu tung cin, ken kongkhak cing lian in mi 50 khum lian. Tua le sun niangtui nek kala nih mang lian. Tua le a lut kik ciangah ka sim le nih om lo ahih ciangah koi lai-ah om hi dia, a khuatam hi lo ahih teh inn lusia in zong to ning ei cin. Kei zong inn lusia a banbana ka zon to le mu lo. Hong pai lo maw ci leng hong pai a ci khat zong om lo, a veka om lo. A sawnna ciangah zangtung penpen ah hong pai lo maw? Kuamah pai hiau kei sia. Nu, tua i veite gel hi ve aw, mang ve. A koi lai-ah om peuhmah ding ahi a cin. Tua kileh dinga pai kawma lungnuam lo pipi a lupna nuai ka et le khat ton in nuih cih taka na na nui ahi ve. Ka laizai lawm hong mui ngei hong pai o cin. Tua kaikhia. Na lawmpa e ci, thei kei veng aw ci lai. A tua cih kawmkawma a lupna tung ua puanza kisin ngeungau khat om ahih ciangah, na puanza uh zong tam peuhmah si e cia ka lem leh khat tua lai-ah na na nui leuleu. Nang bang cih ngap lo maw ka cih leh, sia, ka khua sik kei, ka khua dam lua ci. Tua le kei zong khel tatin, Biogesic tang khat la in, tui suah tektek in, bang le bang le lawm hi neu leh ka cih leh, amah a kinei ahih ciangah ne nuam del lo. Ka khua sik a ciangah khua-ul tolh pekpak ahi ve. A khua-ul luang pekpak in ah, bang le bang le hi neu lawm ka cih leh, Sia, bang le bang le ne dah mai ning, hong dam lel sam inteh, tawm khat hong lum leng hong dam inteh. Hi kei, hih ne inla hong ngak ning in, na khua-ul a suah teh ken hong siak ning in ah, tua ciang na khua-ul a suah khit teh tentan ka aw, ka cih leh hong nial zo lo ahih ciangah ut lo pipi a pala tang khat hong ne in. Tua ciangah kei zong inntekte blanket neih teng a banban a seh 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 in, a gei-ah ka ngak leh ka puan seh zong man nai lo pi a, aman thuak zo nawn lo ahih ciang, sia, ka khua-ul lua, ka khua-ul lua ci-in. Tua ciangah ka siak leh ul mah lo ding maw, zatang nek mah a ul khin hi ve. Tun bel ka tha za ngei cin tentan hong kah lian. A ngetphia lungno nei lo pi a i kineih ciangah kineih zo lo. Zomite pen a ngetphia lungno nei lo pi a kitang neih. Biakinn sungah pen hoih mahmah, diang zakzak kei. Tulai-ah i praise and worship te bang hih nupi papite delh zawh tapa ding hi lo. One, two, three, four nong ci uh teh a sikhang zaza nene teng bel a vai kei ta hi ve. A tua pen no tung dian vai dian in ah hoih lua, hoih lua, hoih lua, biakinn ah hoih lua. Ahi hang tu zan a i gen nop pen Monday to Saturday. Amen. Sunday pa lo. Monday to Saturday, tua kikal ah na khuavak a tan theih nadingin tu zanin na lungno man masa ta hen. Amen. Amen. Tua ahih ciangah ken pen crusade ka bawl nak leh teci pang khat zong sawl nawn lo. Kum 10 lom pha ta ding hi. No teci pan za nawn lo. Zogam ah teci panna tam lua. Pawlpi pawlkhat bang a teci pang suai bang om nong. Ko pawlpi ah ka siapan nipi ni zingsang khat kikhop hong makaih in, khai le guai, teci pang ding a om hia, a cih leh a nung pana papi la khat in, i teci pang nu kikhawm kei e. Teci pang nu bang a kinei ve aw. No pawl khawng zong om thei mai tak maw? A pawlpi kim in nei nong hi ei. Tuate pen amah a lungdam lua zong hi khol lo, ahih kei leh a pan ding a om thethu zong hi khol lo, a suai pian e na. Pawlkhat leuleu pen bel lam khawng a talent deuh om in a, ko kiangah khat bang Topa hoih hi ci nak leh hong lam phei kheukheu hi ei. Tha bel kingah ve e. Topa hoih hi ci nak leh hong lam phei kheukheu ei cia, i kha la sak kawma tha ngah i et phei tak leh lawmnu a lam hanga mawk lam peuhmah lo, naupangten sukha le na kiu kiaukiau lian e. Tua nu a lam nak le a gei lam ngapat le kuamah lam ngam lo. Amah kia sum pelpel a lam lel in ah. Hong gen ning ei. Facebook lawhcinna ciang deih leng i Zogam ah zan khat a kingah. Tua hi ei. Zan khat a Facebook lawhcinna ciang na deih leh zan khat a kingah. Ki-apna sam phei, a kap masa sa na phone tawh mek phei, mek phei, mek phei, 30 khawng lawn khe to. Tutung crusade kilawhcing mahmah ei ci lecin a comment zang nop lua. A yang tua pen Pasian i a diary sungah a mattan hi lo ahi. Ei Facebook mattan ahi ve. Tuate pen khang khat kimang lo. Kal khat kal nih ah bei zel, bei zel, bei zel. Tua ahih manin ute naute, tu zanin na letkhana a man theih nadingin na lungno panin ah kilaih ngiat ta hen. Tu zan tuang gen ding hi ngen. Hoih tak na na ngai vo. Pianthakna i cih nam nih om hi ei i gamah. Nam khat pen bang hiam cih leh a mun le a hun zui-a kikhelkhel thei. Nam khatte pen a lui kilakhia in a thak kiguang in kilaih. A kikhelkhel le a kilaih om hi. Tua kikhelte pen bang tawh kibang hiam cih leh thankik tawh kibang ahi ve. Thankik pen hih khuam ah kahto in ah saili tawh kap leng eng, kap vom, kap san, kap eng. Nawh kap semsem lecin a zawng kilaih sem, kikhelkhel, kikhelkhel. Tulai-a pawlkhat zong tua dan hi. Pulpit tung le eng khiukheu. Ahi hanga a nuai tung le tawmkhat vom pian. A pua tung le sanzel. Mi pawlkhat bang pen pulpit tung le a thangah san om mawk ahi. A i lai khawngah Pasian phat theih dinga tuat loin pi ke hai-a tutu inah, a tua pen maih va pia leng ahi pana a khui sau cih taka sau zialzial. Salmon sam di bang nailang sam zawzen. Zialzial kei. Mipi le pulpit kibang lo, pulpit le a pua kibang lo. Thankik banga a kikhelkhel om e. Ei pawlpi bang i om le bel, tua table bang pawlpi a gen a om dia a. Thankik. I pawlpi min bang ahi a? Ha? Hope Center. Thankik Hope Center. A pastor di khong a un na om uh hia? Mun khat a ka paina ah rapture a om khit teh upa leng lo tengin pawlpi makaih ding ka ci leh, a mai-a nungak noten, sia ko a pawlpi, ko pawlpi ah a mi di thei khin ung ei ci la. A upaten za nuam lo kha pet kei. Ei pawl bang tua thankik pastor di khong a mi khong a om hiam uh? Ei a pen kikhel tam lua e. Ka khuapihte un ah piahzat khat pia in ah, a kikhel kawikawi pianthakna. Zong gen mun pian kai ta maw? Tua zatlan khat hong bawl in piahzat hong pian. Siam ka sak. Upa nih pen WM makai hong kineih. Tua le seng hong pua in lo hong kuan. Lo hong kuan leh a nunga nu in ah, lawm nang ko kuan ding. A mai-a nu in, ka lu lei a kuan leng a ci ve ngaw. Na khawl di ve, na khawl di ve, ton nuam hang ci. Kingak in hong ton. A ton uh leng kihoho in ah, lawm zan nih kikhop nuam na sa na ci. A lawmnu in, zawzen nuamsa lua ing ken maw ci mai leng, i makai khawng i sepsep hang a tep a muam a nek a dawn zong hi zo mel lo. Ei zong kisuang kei ei cia zan nia siapa in hong gengen ciangah hi sa lua ken khentat hi veng lawm a cih leh a lawmnu in, nu zawzen nang zong na tua ci maw, kei zong zan ni tua cia maw, khentat a yang tuni bel hi zo lian kei kha leng cin ken muam nih pua lai. A cih ciangah a lawmnu in, nang muam nih pua na hih leh dente muam le cin ken zong hong duh gawh veve ding ka hih teh inn in i siansuah vet dia ci. A nih uh a siansuah in muam khat tuak a muam khit teh a khai ni bung pai. Tua le alu lei a pai uh leh amau alu lei a tun ma-a a vengte alu lei hong tawn uh ahih ciangah a vengte alu pen an a teh nim zihziah hoih lua hi mai ahih ciangah a nih uh a tua a vengte alu lei gei ang ding in ah, zawzen ka vengnu alu tah tuak taktak ei. Hong ngaihsun. Koi kei a la gina peuhmah ken cia kong khuat mawkmawk de ci. A khuat le alu golpi khat mu ahih ciangah nu zawzen tah tuak peuhmah si. Gen leng zong lamdang sa ken cia koi ka khah khat kong khuat mai de ci. Aman a khah khat a khuat leh a gei-a lawmnu in en gige, lawm kei zong hong khuat ve ci. A nei om lo amau tegel kingen. Tua le a nih uh a kipia in khah khat tua kong khuatsak in. Tua tawh inn ang cia. A ciah leh gospel dak ging. Deng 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 sa gospel dak ging ahih ciangah a nih uh ang kizawn. Lawm, i pawlpi a gospel hong tung cia i awk kinawi naw, ei tegel om kei leng piang vet lo ahi. A nih uh a hong kikhawm in tua le praise and worship hong kipai ciangah a kha nasem dang ding om lo, amau tegel mah, alu lei kuan tegel mah ahih ciangah amau tegel lam ziahziah, lam ziahziah in ah a dian ziahziah le a sawtna ciangah numei no khat pen kha in hong lawng in kipei velvel in dek sang tuk. A tuk ciangah a siansuah thei om lo. Kuamah tua kha nasem thei om lo ahih ciangah alu lei kuan tegel pen tua a numei tuk pen kimkot ziahziah, kimkot in a dung kanna mun mah, a vai kanna mun mah kan ziahziah. A sawtna ciang lawmnu prophet piu ding hong kipan ta. Topa deih lo. Topa, ken gen nuam keng ei Topa. Topa in deih lo, Topa in deih lo, ci kei. A cih ciangin nupite gel in siansuah. Lau ken, lau ken, gen in, gen in. A mipite kiang bangah, ute naute aw, Topa in gen nop nei hi, na ngai un. Tak ciangin a numei no lai. Topa, Topa ken gen nuam lo, Topa ken gen nuam lo, Topa. Ci kei. Tua le a siansuahte gel in, gen in, gen in, lau ken, lau ken, na gen kei le nang thuak ding hi teh, sila. A cih ciangin a numei no nun, Topa, gen mai dih maw le, Topa, gen mai dih maw le, Topa deih lo, deih lo, deih lo, deih lo, deih lo. A tua le a nupite gel, ute naute aw, Topa in deih lo nei hi. Hoihtak na ngai un, a cih leh a numei no nun, Topa deih lo, deih lo, deih lo, alu, alu, alu. A cih ciangin a man hiau. A siansuahte gel a hah nading om nawn lo. Bang hang? Biakinn le inn le a lo ah a yawng kibang nawn lo. Lo a yawng khat, biakinn a yawng khat, kikhelkhel, khuavak gamtatna kilang thei lo. I lungno, i lungno kisam, ute naute. Na lungno a man nak le na letkhana man ding hi. Amen. Tua ahih manin tuzanin kong sin nop pen teci na pang nai hia hi lo ahi. Tui na kiphum ngei hia hi lo, na lam thei hia hi lo. Ei Zomite tui kiphum khawng siang gen mahmah le a bantang takin kiban dawh leng pianthak mana kiphum lo a dila om ei. Ko maw ka kiletthat ding uh a, kei tui kiphum nai lo ka hih ciang kiphum loh phamawh a ci tawh. Kum 12 cin cianga ko Sunday school a gol teng kiphum a ci tawh. Tua pawi lai-ah a matei ah dia kiphum a ci tawh. A matei ah banga tui kiphum om lai. Khatkhatte bang pawlnawh tai mahmah in a tunna tengah kiphumphum lai ahih cianga Sia Thawng No tawh ka zinna khat ah Sia Thawng No in ka inntekpa kiang uh, inntekpa nang pawl tai gengen ve cin, pawl bangzah taktak laih ngei na hia a cih leh inntekpa na khut meng kuaikuai, hong kuaikuai leh sagih hong bei. Sia, kei sagih vei na tai ngei ci. Tua le Sia Thawng No in, tua le nang a sagih vei ma kiphumphum maw le a cih leh, ci mai leng maw sia, i tunnate zong i kiphum loh sang kiphum mah leng nuam zaw ahih cianga ken a bei dih lai lo cin kiphumphum. Tua cianga Sia Thawng No in nang le va tawt mah siang pen ni ci ei. Va tawt sang i siang zaw ta zonga bang hanga i letkhana kilaih thei lo? I khaici man lo. Tuzanin Kha Siangtho in khaici man hong khiat ngiat ta hen. Amen. Thankik banga biakinn ah na nek ngam lohte a pua bang hang ne? Biakinn ah na zat ngam lohte bang hang a pua zang ngam? Biakinn ah na gamtat ngam lohte bang hang a pua gamta ngam? No Pasian biakinn bek a om maw? Na Pasian uh biakinn ah nusia maw? Tuni-ah na Pasian kihtakna uh koi lai? Hih lai-ah lam li lam nga pat leh bek a Pasian vanglian maw leh Zomite? Tuni-in bang hanga i letkhanate a sung le a pua kibang lo? Biakinn le konglak bang hang kibang thei lo? I khaici man lo. Kitung tham khel, kitung tham pianthak, a sung pana phut lo. Tua sunglam pana a phut lo pianthakna pen bang tawh kibang hiam cih leh, khatvei lai-a tangthu khat hong gen leng, khatvei lai-a zawhngeu khat seihpiat ci. Zawhngeu khat seihpiat in ah kap kei. Tua leh dawi nupi khat va pai in ah, "Pu Ngeu, nang bang cia kapkap na hia?" a cih leh, a zawhngeu in ah, "Hua lai-a hausapa tanu ka ngaihsut teh ka lungtang na lua ci. Tua le a dawi nupi in, eh, bang piang thei ding tua. Nang zawh ngeu hi cin ah amah hausapa tanu hi ven. Bang piang thei ding a cih leh, a piang thei lo ding mah ci a a kapkap kai ve. Tua le a dawi nupi nu in ah, tua le ken na body pen tangval mel hoih mahmah khat in hong bawl ning in. Hoih tak na ngai o. Na body pen tangval mel hoih mahmah khat in hong bawl ning in. Tua kong bawl khit teh hausapa tanu va hel inla, a zenzen in na ngah leh na zawh ngeu lungtang pusuaksak nawn ken, na kizo dia. Tua le tua zawh ngeu in, ka lai, tua dan a ka body nong bawl theih takin ka ut ngel mah ke ci. Tua le a body pen tangval mel hoih mahmah khat a bawl. A bawl khit ciangah va hel o ci. Hausapa tanu hel dia a pai leh, lawmnu in hoih sa ih ciangah na kingai, a sawnate kiten. A kiten uh ciangah nitum masiah bangmah piahtana om lo. Ningtum khuang mial, mei hong pai, bangmah buaina om lo. A tawpna teh meiteng hong mit. Meiteng a mih takteh zusate a gamtat ngei bangah hong gamtang in, kawmzawl khawngah hong tai in, a inn sungah hong suktai, hong totai cianga amah pen tangval mel ahih hanga a lungtang pen zawh ngeu ahih cianga a zusa ging a zak cianga a cil phul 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 phul, om thei mahmah lo. A mel hoih lo maw hoih, a body pen tangval hi lo maw hi mah. Ahi hang bang hanga zusa ging a zakte a cil phul, a lungtang kilaih lo. A cil phul ke, a duhna kam thei lo. A lawmnu mu a, a va bawh ding la a lawmnu theih ding dah zel. A bawh loh ding la a duhna kam thei lo ahih cianga a sawtna cia kitheng toto, kitheng toto in, a zusa zong hong nai semsem, hong nai semsem in, a tawpna teh amau i lupna a zusa in hong kan zawzen te bel hong nai luatte om thei nawn loin phaksa a zusa man lian in kei kham lian. A lawmnu'n bang ci, aw lawm aw, ken kong tenpih lai-a tangval mel hoih mahmah a hong tenpih ve. Na an nekte ka etteh nang bel mihing nam hi kei cin, zusa duh nam, zawh ngeu nam hi mawk cin, i nam kibang lo ahih teh eite gel kikhen ni ei cia. Tulai-ah i body hoih ahi ve. I body pen EBC, i body pen Tuiphum, i body pen AZ. Zomi sungah pawlpi piangpiang, tua pen body. Na pawlpi in na duh hong laih lo ahi, na lungtang pan a kikhel kul ahi. Amen. I body a hoih ve leh. Body hoih lo khat zong om kei. Na uh le EBC a om inla, na uh le AZ a om inla, na uh le Tuiphum a om, tua na suahtakna hi. Kuamah in hong kham thei kei. Na kingap nak le nang kia pawlpi khat na hi zaw kingah. Ahi hang tuzan a na tel dingah bang pawlpi, bang pawlpi om taleng tua bel ka body hi. Ahi hang tua ka body in ka duh hong laih lo dinga, ka gamtat hong laih lo dia, ka lungtang a kikhel photphot kul ahi ve. Amen. Amen. Hih na lungtang a kilaih nak leh AZ a om talecin, Tuiphum ah, RC ah, ahih kei leh EBC koi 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 ah na om zongin, nang pen na duh kilaih ding, na ut kilaih ding. Ahi hang lungtang kilaih lopi a bang pawl bang pawl a na suktai, na totai a, sahawl i bang zawzen zongin a, na duh kilaih ngei lo, na gamtat kilaih ngei lo, cimtak huai luai lo maw tua Khristian nuntakna? Tuzanin Zomite lungtang kilaih masa ta hen. Khutbetna pe ziahziah nei guai. Halleluiah. Amen. Na ngai o, i doctrine kibang lo hi ei. Bangbang doctrine in ah i lungtang hong laih tuan lo hi ei. Tua body buai a buai ding hi loin lungtang buai a buai ding. Ei bel body buai a buai. Online a ka gengen mah bang, pawlpi khat in Lai Siangtho khat ta zan let. Zogam bangah zil leng kua pawl na hiam cih dot kul nawn lo. Saibawh tel leng a pawlpi min kithei khin ta. Na suak kik ding hi a cih leh EBC hiam ta. A pam a pai phei ka kha tha bek a cih leh AG. A pam a pai phei thupha ngah minam a cih leh ZBCM. A pam a pai phei Jesu'n Topa hi a cih leh bel tuiphum nam hi limlim. A tua teng kitang suh kei. A yang ken tu zana ka theih bel bang hiam cih leh, na suak kik ding hi ci-a a suangte lah suak khin tuan kei. Ka kha tha bek a cite lakah zong bia tha tam mahmah sa. Jesu'n Topa hi a citen zong Topa nei khin tuan kei ve aw. Amau teng hih lai-ah ki-innkuan khat hi ven. Ei lah kigamla mahmah. Khualak vak bang ki-en nuam lo, kituahte phung lam nga tuak zawzaw. Zumhuai lel tak ei. Mite kawmkala min hehpihhuaisa akno, akno khopang khop teng kitawnga thamang. I buaipih pen lungtang hi ta hen. Na lungtang buaipih o, na lungtang buaipih o, a kilai hiam? Tua hi ve. Na pawlpi ah bangtan na om zongah tua na pawlpi in hong laih hi lo. Na lungtang a kilaih ciangah na letkhana hong kilaih ding. Na lungtang a kilaih ciangah na dung kilaih ding. Na lungtang a kilaih ciangah na gamtat hong kilaih ding. Halleluiah. Tun online ah ka teci panpan themkhat hong gen kik leng. Kei bang pen biakna sungah a nak khankhiat lo liang hi zen. Tahan Tuiphum biakinn ah kum 10 a kiom hi ve. Sunday school a cih pen a om khempeuh kizo hi ve aw. Bang pan bang kikal thei keng, a om khempeuh hi ka. A Sia Thawng No in lang lim pan tah lua kisa. Lai Siangtho hong lot ngahsak, thunget hong sinsak. A sawtna ciang bangah thunget khawng lau nawn se lo, i neu hangah kingen ciauciau in. Aman la mi lakang forward nuam zaw lai ahih ciangah upa an nekna lak khawngah an ne thungen khawng sawl se. Kei la lau lo lel ka hih ciang ngen ciauciau in mi nong pakta zen in, Nu Za Zen, naupang pipi thu ngen thei cin 100 200 pia in a, lungdam kisai kholkhol le lawmpan inn tun teng kauh zel. Ka neu lai-a thu a ngen thei, ka neu lai-a Lai Siangtho a lot ngah, Sunday school a vekin zo. Ahi hang ka lungtang kilaih lo ahih ciang kikhel lo. Za tep, za tawh kipan pah, kun za tawh kipan pah, neu ciauciau. A Sia Thawng No in la hi le hi tana, za gimnam khawng za se maw ka hih ciang. Za tep khit ciang, Thang Lam Mung a cih nak le a gei zong neh ngam lo, a gal pana let paihsa en. Bang ai a ci, hong pai phei ci, gen lel ve. Hong pai phei ci, bang ai a. Hong kinawhsap cianga kibek semsem hi. Zawzen guai, tua lai khawng Pasian in zong huh ka sak. Ka za leina ding bang sum nei lo ka hih cianga maw, kei za zonna pen bang hiam cih leh, nipi nizing kikhop cianga Sia Thawng No pekpek kithawipih in amah pulpit ah koih in, tua khit cianga ken mipi kikhawm teng gal le tin, za tep teng in a za tawh la lut ngam lo ahih ciang tum bang mun khat tek a koih ahih ciang tua teng gal le te tin a, a huam thunget sunga kaikhawm. Upa khatkhatte bang a lut kuankuan a zapi khat hong panin a, themvei tep khin pana sumit in na sau he ha in, tuate bang a mi it dep kai. A mi bang it dep in ah, Tahan Tuiphum biakinn mai-a za kikoihna teng bel lot ngah khin. A zawnate et zong kul nawn lo, hun sakte khawm ziauziau. Ka tuah phot teh kal khat manman ding om e maw. A Jehovah Jireh phial khat hi. Hong piang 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 piang. Sia Thawng No in la sih zak dah. Za tep hi den kei ahih ciangin hong satsat hi mai ahi ve. A ko kisat ding la, a no a banga man lang delh thei lo ahih ciangin hong sat nop ciangin ciang va zong ci a. Kei kisat nading ciang zong a pai na. A hoih bek khat zut hiauhiau in. Tua pia in a tua gal a tu leng zong delh thei lo ahih ciangin ang neh phei ci nang in ah, a kingai tapi ba kineh tentan in ah. Zan a tep lai dia, phek. Ka phei hong sat suk na lua hi ven. Kah dih lo ngal lamdang om lo. Zan a tep lai dia ci mawk ahih ciang na lo mah. Tep lo ding cih la khensatna om lo. Tep ding cih la laihpuai hong pai ding. Hi mawk ahih ciang zan a tep lai dia a cih teh tep na lua. Kisatsan mai, kum tampi tak kisat ung ka pa tang. Ka thei a bel a ciangduai bangzah takah a tum zongah ka lungtangah kilaih masiah ka letkhana kilaih lo. Tep sim veve, hong kisat ahih ciangah a muh lohna tep hi lel ahi ve. Tun zong na lungtangah kilaih kei leh pastorte muhna na khaini lakhia mah teh, a yang a muh lohna na muam ve leh. Tutung kong khualzinna khatah nupi khat lemsa lel ing. Ka gei-ah Raza hong hong hiathiat ai ve. Ka gei-ah Raza hong hong hiathiat in nui liahliah hong muam ai ve. Nang Raza lim muam si teh ka cih leh, ka lawmte pawlkhat in pastorte kiang khawng muam ngam lo. Ken bel a Pasian mai-ah muam ngam in ciang zahtak khol lo lel mah kai ve ci lel in ah. Ka gei-ah muam in tua bel kikhel baih-a um kai ve. A lungsim mansa kai ve. I pawl bel khaini khawng puak lemlam in, hua lai-a pastor khat mu leh nu dah lo sing. Sia. Nang bangtan kineih sawm. Cimtak lo maw nang tua nuntakna? Na cimtak hia, bangtan bei nang kineih lai ding? Kei sat tampi hong kisat ahi ve. Sat tawh piangthak ding hileh na piangthak baih mahmah ning. Pattah tawh kipiangthak hileh na piangthak baih mahmah ning. Ka za teng ka sel nading om lo, dailen buk a sik kangzawlte a koih zihziah. Kei a bel vai dang om lo, an nek khit teh dailen buk hi lian. Van teng thoh, meihal biakpiakna pia. Khatvei kam siangsa lo maw no. Sia Thawng No daileng dih tuah kengkeng a tutna ka tutsak leh inn hi khat leng zelzal in ka za si khat hong phukhia suk. Sia Thawng No puanten a tut lian. Ngawh thei ding dang om lo, ko pa ta bek lawmpa zong heh lua, za en zel, kei zong en zel. Kei zong ka cih nang thei lo, amah en zel a za en zel. Kinai et mahmah. A tawpna ciangah lawmpan hong dong, hih bang ci ta. A hih bang cih mong muh gekguk kikhem thei om nawn lo ai cia, kei zong za. Za ka cih leh kua tep? Step khat hong kahto lian. A kua tep ciang hong vaipi mahmah. Kei tep ci leng la, ka khuaveng an langte pau a pong mo hong leng ding. Aih ciangah kei zong ka cih nang thei lo in a za lai in, dena khangno makaite khong sik tawh lai khe nang pai hi ven. Tuate tep khoi zel lo de, ko ko koi pai ni cin a za lat phet pai in a tukna en pah. Ahi hanga tuna tep nawn lo. Sia Thawng No in hong zuizui zo lo. Ahi hang hih pan zang nawn lo. Amen. Tua pen ciangduai hi lo, lungtang kilaih. Topa in hong telsak ta hen. Khuavak nuntakna a cih tawh, mite sim thei ding Khazih laimal a cih tawh, Khristian nuntakna hong gen leh a citen a masa penpen ah i tel dingah i khaici a man photphot kul lai ve. Tua lo ah Khristian nuntakna cih bang piang thei lo. Ngetphia vei lo ah kiling thei lo. A khaici a man nak leh Khristian nuntakna in hong zuizui, hong zuizui ahi. Amen. Tua i tel mahmah ding thupi ahi. Gentehna khat hong gen leng, i kham lam bangah ci mai ni, no bel hiah na mikang suah kei uh cinah. I kham lam bangah ei innkuan kia i omte phamawhsak nei lo ei ve. Tutphah phei khawngah numeite na nik khai, pasalte na pheituam khai, numeite na puan khai, pasalte na puan khai, khai thei khai mawh kikhai. Ei innkuan kia om ei cia phamawhsa lo. I khamtung nuntak bel tua nuamsa ing, independent. Khial cih limlim om thei lo. Koikoi a i tuancip zongah khial lo. Ko khuate khat bang nupa lumkhawm, a gei-a sikkhau khai ziau ahih ciang, tua sikkhau tua a zi in a nik khai, a pasal in a puanten khai, ni in a zi in a puan khai, a pasal in a puan khai, khai thei mah khai mawh khai uh ahih ciang, zingsang nai 3 khuamial mahmah laitaka pungsa thau ging. A lawmnu in, "Tho, tho, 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 khang a nu si va delh," ci lian ahih ciang, a lawmpa phak tho, a puanten man teng leng suk. Tu hithiat khuavakte a et leh a zi nik na hi. A tua nangawn a kawng a nuai lam om ci sawnsawn. I khamtung lam pen tua dan hi lel ahi ve. Tua dan hi lel ahih ciang tun kei bang a no mai-ah tawmkhat a siang zaw deuh hong silh a kinei in, inn ah kei hi ci lo. Happen khat ahih kei leh puanten khat tawh kivei lel in, hun zang ding khawng hong kisap ciangah kithawi mengmeng in, inn i tun ciangah i tateng nawngkaisak ma cin phe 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 kiphel mengmeng in ah, pheituam bang pen kinsuah luai ciangah hih lai-ah tat suk in, a nuai-ah tuan ton suk in, i tate mai kawma phek la leng na leng sik tuk kila kibungbu khai. Ei a pa pen tua ci ahih ciangah i ziten zong hong eng in ah, amau zah kisilte lawn vial a, amau a zong kibungbu khai, i tata zong kibungbu khai. Khat veivei inn bang zum thupi a lan kisuang bang deuh dah. Ahi hangah ei innkuan om peuh leng phamawhsa lo. Ei innkuan kia i om nak le phamawhsa lo, awlmawh nei vet lo, nuamsa lua, kibial zihziah. Ahi hang na ngaihsun uh o. Tua lian laitaka leng la zahtak khat hong lut hen la, i kongkhak pana hong dak lian dingin, "Na dam uh hia?" hong ci ziau leh, bangteng hong kilang hiam cih leh, hih lai-ah a kibungbu khai khempeuh hong kilang ahi ve. Aman pen, i lengla pan pen, "Hei, hei, hei, kong lut ma-in ah huateng, huateng, huateng na hem vo," ci lo ahi ve. "Na dam uh hia?" a cih bekbek pen, ahi teng hong kilang ahih ciangah, ahi la dawn nuam, ahi teng la hem nuam, nak buai lua innkuanpihte kiang, "Na nik, na nik, siang lut o, na nik, na nik, siang lut o, na andal pen." I tate bang i sih phei le taten zong thei lo ahih ciang, "Hong sik kah," ci zaw lai. Man lian. A lengla pan, "Na nik na puan teng," ci lo. "Na mawhna pulak in, pulak in," ci-a hong beng seuhseuh lo hi. Ahi hang ei pen kiphawk lua hi ta. Lengla zahtak khat hong lut nangawn, na innsung teng hah siang nuam ci le. Jesu Khrist nei taktak tak leng sawl kul lo a i hahnop tam mahmah ahi ve. Amen. Kha Siangtho neih taktak leng maw, i paihnop, i hahnop. Lai Siangtho na en vo, Jesu tawh a kimute pen sawl kul lo a amau le amau kihah siang hi. Zekhe bang pen a inn sungah Jesu a lut phetteh, na mawhna pulak in ci lopi Jesu. Topa mina ka laksak lai le a zah lil loh ning. A mawhna pulak ziahziah ta. Amah le amah kihah siang ta. Ei cianga pen, nang pen a piangthak pipi, upa pipi, tua dan lem kei ve aw hong kici leh, theih lua kisa, na theih teng ban gengen. Theihna pen pianthakna hi lo. Jesu hong lut leh, Kha Siangtho hong lut taktak leh, sawl kul lo, kaih kul lo, na hepkhiat nop, na hahsiang nop hong om dinga, tua pen khuavak gamtatna kici ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin na tel dingah, kei hi zo kei veng aw, kei hi zo nai kei veng aw, na cihcih pen a kisam pen Kha Siangtho hi lel hi. Kha Siangtho hong om peuh le na khempeuh hong thaksuak ding hi. Khutbetna pia ziahziah ni. Ke, na en vo. Hih lai-ah cassette khat om ahi ve. Cassette na thei uh hia? Na theih kei uh leh kei hong ka gen nading om lo, cassette hi bah. Hih cassette pen bang la teng sa hiam cih leh, a sunga khui bangbang sa ahi ve. A sunga i thun penpen sakhia ahi ve. Na en vo. Zawl la khui thun ni ei. Zawl la khui khat thun in ah a praise mek leng, a cassette in bang la hong sa hiam cih leh zawl la hong sa. Meitei guna tui a luan lai tengin, vot ni thumte tunu aw, dingia aw dingia ma ei bu. Chitu lamen. Mine do wini, na nuntakna kiu khat pan hong ngil zo kei ni cia. Zawl la bekbek kong sai ve. Tua pen nang heh lo ding. Hih ci nei, hih in zawl la bekbek sa. Nang heh lo ding. Na inn sung pana leng phei ding. Nang cassette deldal. Kong lei a kipan khatvei bek Topa hoih, Topa lian hi ci ngei lo. Chitu lamen ci den ke. Zingsang tho lamen. Kha mang ta le lamen. Khatvei bek lah kuai ci ve. Na ci hang a man tua nang awte awlmawh lo. A sunga khui hi ven. Sa nawn ken aw, na sak lai leng sat kham ding kai. Na ci hang a man awlmawh lo. Meitei guna tui a luan lai tengin, vot ni thumte tunu aw, dingia aw dingia ma ei bu. Deldal, Meitei gun cici kul maw, aw sia Meitei om vei. Na cianga a man awlmawh lo. Meitei guna tui a luan lai tengin. Bangzah taka hilhna taina na ngah hang kikhel kei ni teh. A sunga khui kilaih masa ta hen. Amen. Tua a Meitei gun ci den kei pen a stop mek unla, a khui lui la khia unla, khui thak khat guang leng a lasak hong kilaih hi. Pulpit hong ut ta hi, Lai Siangtho hong sim nuam ta hi, khut hong beng nuam ta hi, hong lam nuam ta hi. Tua pen a khui letkhana kici ahi ve le. Halleluiah. Tuni-in na khui, na khui, na khui a kilaihna ahi a. Lai Siangtho khong khat tang khat bek sim nuam lo. Meeting te la kamtam nuam mahmah. Pawlpi paizia ding bang suai, cihtaka suai. Tua zah in Lai Siangtho ah na lungtang lut lo. Na lungno man lo. Na etdan man lo. Mi na ette Pasian mi a mu lo. Hihte tua beh, hihte tua beh, hihte tua minam, hihte tua minam, hihte tua khua, hihte tua khua. Bang hang na mit man lo, na lungno man lo, na khui man lo, na letkhana man lo. Na khui hong man leh mi khempeuh sanggam a na muh hun hong om ding. Amen na cuang hong um lo kai ve ken. Na tutkhop uh hang na kigamlat mahmah mel uh zong theih lo hi. Bang hanga ei kigalbawl thei? Na muhdan man lo, bang hanga na muhdan man lo, na lungno pan kipan. Tuzanin Kha Siangtho Jesu min tawh i muak hi. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Wow! Kha Siangtho khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. David kumpipa na ci vele. Kha Siangtho hong pai in, hong thaksuaksak in ci napi cin. Bang hang ei thaksuak lo semsem maw? Picing semsem tawh kibang na piangin bang hanga toi semsem? Na lungno sitpha. Na datsi lakah tui khawng hel kul lo. Datsi tawh enzen a pai hi. Tui na hel leh likhu enzen dawng. Tunin bang hanga khuavak gamtatna piang thei lo? I lungno man lo. Tente thu ngen ding hiang e. Ka pawl hi kei ci-in ciah luailuai kei ni ei thungette. Kisam ding hi ei ute naute. Kha Siangtho sam ngiat ding. Topa hong lut leh, Topa in hong luah leh, Kha Siangtho in hong luah leh, i letkhana hong kibang leh. Amen. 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 Tua mana i Lai Siangtho simna cian e. Note sungah tui siangtho kong theh ding. Na milim biakna uh, na milim biakna uh hong lakhia ning. Kha Siangtho hong tunte milim biakna kilakhia hi. Milim bia i cihte hua city mai-a nawngma puai-a me a di mi ta phaya gu phuya si ta di a cite bek hi lo ahi aw. Na milim biakna khempeuh hong lakkhiatsakte na muhdan hong man ding. Mite mi banga mu ta ding. Amen. Mite mi banga mu ding. Gala mu nawn lo ding. Khuavak gamtatna. Bangci banga mite nong etteh thei ding, bangci banga mite i nuntakna pana gah lo thei ding ahi a. A pulpit hi lo ahi a, tua kong gen pulpit a lam kei uh tei lo, lam mah uh teh. Biakinn sungah bel gong thu. Ke. A tawpna khat hong gen lai ning e. Ken khuavak gamtatna i cih khawng pen bang tawh kibangsa ka hiam cih leh, i zi neih dan khawng tawh zong kibangsa lel. Tun kei bang pen ko unau 10 pha in ah, kei pasal ah a u pen hi in, ka nuai-ah hon khat om ci pak ni. Ka zi neih ma bel ci mai leng na tam sep lo kai ve. Kei sep pen bang hiam cih leh ka naute nasep ding teng hawmsak. Nang tuni gan zong o, nang an su o, nang kuang sawp o, nang inn phiat o. Tua teng sem zia. Ka tavuan taktak bel siman khan khuai zi. Ka nauten zong hong mangin ka cih bangbang a pai liailiai in nuam mahmah. Ahi hanga ka theih khat pen bang hiam cih leh, zi ka neih lian ciangah ka nau teng nak nuam luai mawk. A inn phiatphiat pen in, U Mung in zi nei ta, inn phiat nawn lo ding, ci. A an suhsuh pen in zong, U Mung in zi nei ta, an su nawn lo ding. A vekpi a tavuan teng ka zi tung kiluai ta. I lawmnu zong mo thak hi sam ahih cianga, ngap tawh ngap loh tawh kisai lo. Zingsanga i thei hi ven, i kham tung lam vaimim suk ding mah, tho tunga innkuan kham ding hong la pah. Unau 10 hi photphot ahih cianga vaimim bel tawm thei lo. Tua teng lawhpi khat ang la-in tua sum sungah koih sukin hong suk tak cianga, ka sanggam teng ka tho ding a ci lam lo, ka sukpih ding a ci lam lo. U Mung in zi nei ta ci a vekpi uh a kilukhuh mang kei. Lamdang ka zak pen bang hiam cih leh, ka sanggamte vaimim suksuk lai-a pen ka awlmawh vet loh pen, ka zi in hong suk taktakte vaimim bangzah a sukha hiam cih pen tel hanhan, tel hanhan, tel hanhan, tel hanhan. Tua bel lamdang sang. Sang kah loh din tel nop sang. Ka lupna tung pana tel hanhan, tel hanhan, tel hanhan mawk. Ka sanggamte la tho om lo ahih cianga ka heh suak, ka ha gawigawi. Bang cia sukpih lo ahih a deldal geuh. Ka lupna pana ha gawigawi. A zawna cia kithoto hen la, sanggam teng kiphong hen la, sukpih kici le hoih inteh ci. Ai a nga ngaihsun. A tua va ci pah gaga leng, U Mung in a zi gum ma lam ci zel dih ahih cianga, zi neih mai han dana la kihang thei nawn lo. A zawna cianga ka zi la hehpih huai sa lo ta ka hih cianga, bang le bang le, ka sanggamte phonga ka minsiat sang, kei in ka sukpih lel kei ci. Lengto lian suk khat man, ka lawmnu an suk kim lai sukpih dinga ka suk ka lap veva le, ka lawmnu heh lua ka awm piang sawt, paikhia, paikhia. Dih mawk, min Sia Thang Lam Mung in a zi neih ma an su lo, zi neih khitte an sung ci dih, paikhia. Deihtaka ka awm piang sawt le mawla mengkhai sang ka tha khauh zaw lai. A ut tengin hong gen hen, na zum le nang paikhia, keiman su lel ning ei, ci sia. Kei kian su ziahziah, lawmnu zum leng khe mang. Bang hanga ken an su nuam mawk ka hia? Lungtang thak. Na nuih hang no zong sinto dih nai. Suksia mahmah zaw lai lian ding. Ka zi neih ma an su nuam lo pan bang hang tun su? Lungtang thak khat om hi ve. Tua hi ei, Khristian sungah i kisam. David kumpipan, Topa aw, ka lungsim hong sittel in ci mah. Ka lungsim sungah siat theihna khempeuh hong paihkhiatsak in. Lungtang thak hong lut teh a let khanang kilaih ngiat ding hi. Amen. Amen. Sun khat ka lawmnu in ah, zawzen eite gel kiten bel, no innkuan minsiat nading hi sa lel ing, hong ci dih maw? A bangci danin? Patauh khat hong suak bel va lai. A bangci dana ka cih leh, en ve, hua gala nunga i singeh ni khat bekbek i e hi a, kei lang dam lo den kei. Puazo, kipuazo mahmah lo lam gei-ah kipho den kei, mi a suk pai a to pai tengin, hihte zong a mo nei uh nuamtuam keimah in ci-a, tutan vei hih sing puak nih puak thum lawmlawm kiphopho ci dinga, mi khempeuh in hong gengen ding, ken la puazo mahmah lo. Hong cih lek leh vai dang om lo, ka lungtangah tuni a vekah pua ding. Cikmah sing pua ngei lo, hakol khat tawh bawm bawl pah. Kei zong a bawm dim a, sing a dimte ka guang ka puaktak le, cikmah pua ngei lo ei ciai ngawng kawi veivai kei, sawi veivai a pai. Ka lungsim sungah bel la khat hong suak e. Mawdaw mawda bawda pi me mam maw bu. I gim hang nuam hi ei. Lungno nei leng maw, Pasian a dingah i mapanna khawng i gim hang nuam hi ei. Amen. I piakkhiatna khawng a tam mahmah hang i lungkim veve hi ei. Lungno ahi ve tua, lungno ahi ve. Sawm ah khat pia un, an pal pia un, kicihcih kul lo. A lungno om leh hong phul ding hi lel ve. Amen. Tua bawm tawh kawi lenglanga ciah in, inn tun cianga lawmnu muh ding ut pian. Amah la ngap lo a lupna tunga lum ahih ciang sap zawzen ding la lem lo. Sap loh ding la hong mu le ut veve ka hih cianga kei zong innkun tun cianga bukkhuh vei phei. Bukkhuh ka vei phei le lawmnu zong a laih ti pian ahih cianga hong tho to in kongkhak pana hong en. Ka suah phei le, zawzen, tua zahzah na puak na bawm in zong nai ding maw? Hong cihte tha ngah lua, cikmah singzang a khe ngei lo, a bawm tawh phudung sa. Kikaihkaih kul nawn lo, kisawlsawl zong kul nawn lo, khut kibeng pah ziahziah in kising pah diamdiam hi. Amen. Kikaihkaih hi lo ei aw. Kisawlsawl hi lo ei hi, lungno neite. Amen. Ei tun a lungno om lo ahih cianga ute naute na khut uh na la mun ci leng lungno lap hi lo, sawlzawh thu tawh. Khinpi tunga nahtang sawk bang zeza. Den i worship bang bel hong nunghei khol kei sang mingin ka upmawh a bel a maiteng kilok za nung kilok a um lo kai ve. Ka vision hi ei. Ei a bel a lungno om lo ahih cianga ute naute na khut uh na lam vo ci leng. Upa sep sung bek lam lo, lemsam lo ahih tecin lungno tawh hi lo lam pheuphau sa. Worship makaiten gamsate luitui luang sialsial a lunggulh bang nang kong lunggulh hi. Nangmah bek ka lungsim deihna le biak dingin kong lunggulh hi. Tua ciang bel na lungduai nan cil lai. A worship te thangah lai maw kai ciangah ute naute na khe nai kei un ci le. Tua ciang nang na lungduai nan cin nawn lo ai ciang u le nau kicihcih kul maw. Hua pan worship a makaihte nai thei kei. A na en zel ve ua zing ciangah na sem kikuan di lo mah. Ganan tuat bang na hat zezel. A worship te la tha ngah lai maw kaih ciangah sanggam aw khatvei na khutte na lam lai inla khatvei Topa biakhawm lai ni. Nang bang om lo hi a cih ciangah nang a na lungduaina om nawn lo ahih ciang nang bang om lo hi. A dawn palan teng ke suk. Nang bangin ka lungsim sukha om kei. A tawntung tawntungin ka zonzon hang mu keng. Mu keng cih le muh khat nei hi lo ngai ve. A tawntung tawntungin ka zonzon hang mu keng, nang bang om lo hi. Nong hehpihna. A tua pen Pasian bia kisa mahmah, kikhop tuah ciang banga lampi a mi tawh kituak ba kikhawm lo. La dawng khat lap ding nangawn na khut a khat zungzung le a lungno kisam hi. Amen. Sawm a khat piak ding khawng na iksik vauvau le a lungno kisam. An pal piak ding khawng na iksik vauvau a, biakinn tun ding le Lai Siangtho lem ding khawng na thadah zungzung le na kisap khat om a, a lungno kisam hi. Tua pen tuzanin Kha Siangtho in hong laih thei hi. Halleluiah. Tun thu ngen ding hi hang ei. Ute naute, thu ngen ning. Ken hong pia thei lo hi. Hong pia thei leng gawltak lianga gel lohsan kongkhak pia na pangin hong pia mengmeng ding hi. Ken hong pia thei lo. Ahi hang Kha Siangtho in hong pia thei hi. Kha Siangtho in hong pia peuh leh i gim i tawlpi in biakinn lunggulh ngaungau nang piang ding. Kha Siangtho in hong guan peuh leh i sawm a khatte ei a dingin zang kha leng kisuan det kei na lungtang khawng hong pai ding. Kha Siangtho in i lungtang hong laih peuh leh Lai Siangtho khawng khumsa zungzung ding. Amen. Phatna biakna khawng hawm thawh ngaungau ding hi teh. Tua pen speaker-te la pia thei lo. Hih la pawlpi kemsiate la pia thei lo. Tuzan Kha Siangtho in hong pia thei hi. Note sungah tui siangtho kong theh dinga, na milim biakna hong lakkhiatsakin satak lungtang, lungtang thak kong guang ding Topa in ci ahih manin, Topa, kei lungtang thak kong guan in. Topa, Brisbane a Zomite lungtang thak kong guan in. Ka kimuh dan uh a man hiam? Ka kisop dan uh a man hiam? Lungtang thak kisam ung ci ngiat ding hi hang ei. Halleluiah. Tua ahih manin ah i vekpi in ah a lunggulh lote bel aana hi lo hi biakna sungah maw. Na lunggulh kei le na tui hithiat lel inla, na lunggulh teng hong pusuak khia unla, Topa tuzanin lungtang thak kisam ung maw. Tua praise and worship teng kah zaw la maw. Na i lasak Kha Siangtho hong lawng in maw, hong kibuasuk in, tua hong saksak unla, tua sungin ah ei mipite ki-apna khat nei khawm ding hi hang ei. Hong pai phei pah uh le.